Бухатыырдары уһуйааччыга буоллаҕына миэхэ дуо бухатыыр диэн ити толору олоҥхолоохпун диэбитим дии. Ол онтуойбар буоллаҕынан ап, ап төрдө буолбут аат биис Ала Моҕой удаҕан диэн баар. Ала Моҕой диэн һэ. Ол онтуойбут буоллаҕынан эмиэ Ала Моҕой кыыллаах. Онно буоллаҕынан ким дуо бухатыыр кэлэн аны кыһыл көмүс хайаны туохтаан түһэр кини дьаакырданан түһэрэр. Илиитигэр Кыыс Дьаалы диэн кыыс албыннаан кинини илиитигэр кыһыл көмүс 70 саһаан эргилтэлээх кыһыл көмүс хайан ылан сыһыара эбиһэр уонна ол онон кини кыһыл уоран өрүс диэки түһэ турар һэп. Ол эмиэ аллараа дойдуга киирэр аартык бааран ол өрүскэ. Алым оҕойудаҕан эмиэ түөт эрэ бухатыыры уһуйар һэп. Үс абааһы бухатыыра, төрдүс бухатыыр ол дуо бухатыыр. Уоннааҕы сүүс бухатыыр кэлэннэр киниэхэ тугун сатаан тулуйбаккалар 96 бухатыыры өлөн турар. Ол киниэхэ кэлэн били көмөлөһөбүн ээх диэн эппитин кэнниттэн ким эмээххин үстэ үөлээн чырылаччы бааччы иһиирэр, үстэ төгүллээн чыҥкыначчы бааччы ыһыытыыр һэп. Инньэ гыммытыгар буоллаанан алам 70 саһаан уһуннаах алам оҕой үрдүтүгэр икки абааһы уолаттар оҕустан иһэллэр. Онтуойдарбыт буоллаанан иккиэн биир тутум муостаахтар, оройдортон үүммүт тутум муостаахтар, эмэһэлэртэн үүммүт арсын кутуруктаахтар һэр. Аны буоллааны иккиэн хэттэ уоннуу бууттаах тимир чомпо хүллүгэстээхтэр. Онтуойдарын эмээххин ол эмээххин иннитигэр үөн кэлэн чалк гына түһэр буоллаа дии. Ол түспүтүн кэнниттэн эмээххин бухатыыры тутан ылар даҕаны чэпчэки баайдык ойон таххан ол үөн үрдүтүгэр олоро түһэр бэйэтэ эмиэ моҕой буоллаа дии ала моҕой удаҕан диэн буоллаа дии оннук олоро түһэн баран аны кытай бахсыга тиийэллэр ол кытай бахсыга тиийбиттэригэр кытай бахсыгыччы уһааран ол бухатыыр оҥорон таһаарар һэр онтон буоллаанан абааһы дойдутугар хайда дьоннор олороллоруй диэн киһи интэриэһиргиир бутта дии онно буоллаанан бу Ньургун Боотурга төннөбүт һэр Ньургун Боотурга уһурулларынан Манна хаһан даҕаны дьахтар диэни билбэтэх уолаттар хара лаһыр уолаттардаах. Хаһан даҕаны аны кып-кыракыйдар эбит онтуойдар иһэр. Хара лаһыр уолаттардаах хат буолан көрбөтөх ханаҕар хара хапсыыра куо кыргыттардаах олох хап-хаты хапсыгыырдар эбит ол кыргыттарбыт иһэр. Онтон буллаанан аны Айыыһыт ийэ хотун аналыттан туораабыт анаҕы батан көрбөтөх тутум атахтаах туора муостаах, луо бээгэй оҕустаах. Кинилэр туохтара татыамнара били оҕус, ынах оҕус э. Оттон үөһээҥҥилэр кинилэрэ буоллаанан һылгы. Онтон оҕоттон урууттан оһуччу тэйбит курдук оҕус ыттан көрбөтөх купчуур өлүү кургумнаах кута нуора ынахтаах. Сүөк өлүү сүөдүйбүт, модьуун өлүү муобурпут, сутука хараһы утаакы бэйэлээх сут бээгэй торбостоохтор эбит ээ, бити аллараа дойдуларбыт. Онтон буллана аны абааһы уолун уот уһутаакы ойуулааһыныгар киирэр буоллахха, кини уопсайынан олоҥхолорго наһаа үчүгдүк ойууланаллар дии абааһылар киһи аһыныах курдук хадьары наһаа үчүгдүк наһаа үчүгдүк тиийэн кэлэллэр бутта дии туох даҕаны наһаа культурнайдар баһаалыста баһыыба бөҕөлөрө эҥин хаалтыстара диибин диэн шубалара диибин диэн эҥин араас таҥастаайын буолаллар диэн Үчүгэй баайдык кэлэн били ойох көрдө кинилэриттэн бэйэлэрэ дьиҥнээхтик бу мин ойох көрдүүбүн диэн кэлэр буоллахтара дии. Мин ойох кэпсэтэ кэллим уонна наһаа культурнайдык дорооболоро диэн дыраастыйдара диэн бөҕөлө буолаллар. Ол онуоха ол кэлэллэригэр буллаҕына туох баар үтүө таҥастарын таҥнан кэлэллэр һөп. Ол олоҥхоҕо барытыгар сурулла сылдьар ала булкумна эмиэ үчүгэй байдык сурулла сылдьар ол эмиэ. Дэрэ бу мантайбыт буоллаҕына Арҕаа араҕас сабыдал халлаан алын кырыытыгар аан ийэ дайдытын анараа саҕатыгар 88 атахтаах алтан араҥас үрдүгэр сотуун тириитэ оһонун сототун ортотугар диэри кэппит, хахай тириитэ хаалтыһын хабарҕатыгар хам эриммит, мэрипиэс тириитэ бэргэһэтин мэнэҥэйдээх таллан таас оройугар тимир наҥнаһын сэлээппэтин үрдүнэн тиэрэ кэтэн тоҕус хотой уйатын курдук өрө даллатан кээспит. Алта хос тимир килиэ куйахтаах, аҕыс бэчээтинэй холобурдаах киһи өттүгэстии түһэн баран, сыыр быстыбытын курдук сылларыта сытыйбыт сытамматах сырайын сыллаҥнатан кэбистэ, хайа хайдыбытын курдук хаспахтаах хааннаах сиикэй эт бэргэ хараҕынан, буспатах мунду миинин курдук буордааҕынан будулуччу көрөн кэбистэ, аллараа дойду алларааттаах, аллар ааттаах аппатын курдук, амаан-дьамаан айаҕын аппаҥнатан баран, Сэттэ былас түөс аҥаара сиикэй тыймыыт курдук күөх чалахай тылын таһааран, күүрээннээх улуу модун моонньун саламмахтаан салбанан кэбистэ. Итинник курдук ити көр санааҕа-онооҕо ылларбыт киһи курдук баһын иһигэр баппат бап-баллыгырас саҥалаах буолла, ыпсыыта уоҕунан ымах-ымах гынна, ырдьах-ырдьах гынна, сир ньиргийиэҕинэн, силлиэ тыллыаҕынан, халлаан доргуйуоҕунан, хара тыа баһа сатарыаҕынан саҥа хаҥыран сатараппытынан киирэн барда. Итинник курдук үчүгэй байдык ойууланаллар. Ити таҥаһа наһаа үчүгдүк ойуулана сылдьар холобур манна. Ону ойуулуурга холобур наһаа маннык худуоһунньуктарга наһаа ымсыырабын. Мин абааһыны наһаа үчүгдүк оҥоруом этэ. Мин урут үчү сатаан уруһуйдуурум эбитэ буоллар дии саныыбын. Мин бэйэм көрүүбүнэн хайдах эрэ маннык көрөбүн. Абааһы кыыһын чэ ылан көрүөххэ сөп. Үчүгэй баайы маннык туох даҕаны айыы кыыһа. Ыппырык, ыппыраас, олох таһыттан көрдөххө айыы кыыһын курдук ээ. Оттон иһигэр буоллаҕынан олох били маннык туга барыта били бу манна олоҥхоҕо ойууланар ити күөх чалахай тыллара буоллун, биир оҕотох соллоҥ илиитэ буоллун, итинтиэйиҥ били маннык иһигэр сылдьарын курдук Отон араастаан били киһи фантазията араас-араас буолла дии, онно олус баай буолла. Ханнык баҕарар олоҥхону ааҕа-ааҕа итинник араастаан туох-туохтаһар. Уонна олоҥхоҕо персонажтара элбэх баайылар. Холобура буоллаанан ити Алам оҕойу эппитим курдук, Кыыс Дэбилийэ диэн эмиэ толорор олоҥхобор туох Солук Баатыр диэн баар һэр. Уонна Таас Эҥсилгэн оҕонньор диэн баар. Ол Таас Эҥсилгэн оҕонньор буоллаана туох кыргыстаах ким Кыргыстаах Кырпыайка Мындаана диэн туох бухатыырдар охсуһар буолактара баар һэр. Ол буолакка бараннар оххуһаллар бухатыырдар. Ол кини буоллаанан ол туох хайа иччитэ таас эҥсилгэн оҕонньор диэн. Ону наһаа маннык били туох баайдык ойууламмат гынан баран кини ол били уже өйдөнөр буоллаа дии хайа аннытыгар сытар улахан били эмиэ модьу-таҕа уже ньириһийбит туох улахан бөдөҥ-хадаҥ оҕонньор диэн эмиэ араастаан өйдөөн көрүөххэ сөп буоллаа дии. Онтон буоллаҕына ол Салык Баатыры этэр буоллахха кини туһунан маннык этиллэр онно. Кыыс Дэбилийэ бухатыыр Аан Ахталыйа балтытын бу хара хаана тохтон, хара хаана тохтон халыҥ тириитэ хайдан һырдык тыына быстара тыһы кыл саа хаалбытын кэннэ балтытын чыычаах оҥорон үөһэ халлааҥҥа көтүтэ биһэрэ. Уонна ол оннук гынан баран үөһэ диэки хантайан көрбүтэ бу иинин айаҕа сири чабычах түгэҕин курдук эрилийэн көстүүтүгэр күнү ыйы саннынан хабардаабыт туох икки чаакка курдук эриэннээҕинэн эриличчи көрбүт кыыл күкүрүк таас кынаттарын налытан иин айаҕар баһын батары уган сытар эбит. Кини буоллаҕынан наһаа маннык дьааҥы хатыырын уон дьааҥы хатыырын хардарыта туппут курдук уон дэгиэ тыҥырахтаах эбит. Хака хотуурун хардарыта туппут улуу ойуун быыра кыаһаанын курдук тимир чыллырыы түүлээх эбит. Итинник курдук ол уонна наһаа ынырык маннык икки кыһыл чаакка курдук эриэннээҕинэн эриличчи көрбүт кыыл ол күкүрү таас кынаттарын налытан иин айаҕар баһын батары уган сытар эбит диэн хайыыр Ол ырыата наада дуо уохту? Ырыатын иһитиннэриэхпин сөп. Наада. Ол сытан көмөргөннөөх көхсүн тыаһатар, хабарҕаннаах айаҕын атыҥнатар, ытыыстаах сыҥааҕын уллаҥнатар хоһооно хаманнык эбит. Кыркахсыстыбатах кыдымаҥан халлааҥҥа үөскээбит кыз дэбилийэ хотуой тохтоо болҕой эрэ Ким хайа кэлэн эттиҥ диэтэргин суккуталы кэлэмэс аатырдаах дьэлли кэлэмэс биэлэх Дьылҕахан тойон саҥарар саҥатын сатата буолбут суруктаах соҕуруу халлаан уола. Түһэммин дьэ хотуой санаабыт санааҕын халбарыппат өбүт өскүн өлбөт буоллаххына сибилигин аҕыс салалаах атараннан көхсүн хараҕын батары быраҕыам абааһы аймахтара Тыҥырахтаах Дыгыйдаан Бөҕө диэн дьаабыҥҥыт киһитин харуйар буоллаххытына хараҥа хаайыыга хаайа охсуоҥ диирин кытта абааһы аймахтара кэлэннэр ол тыҥырахтаах тугуйдаан бөҕөлөрүн оҕурдаан быаннан оҕурдаан ылан бараннар мин сүтүгэн төрдүгэр түһэрэн хаппахчылаа иһэллэр. Итинник курдук дьэ араас элбэх геройдар бааллар үһү. Орто да дойдуга буоллун аан алахчын, кыталыктар, удаҕаттар, кыталык иҥин буолан кэлэллэр. Аны бухатыырдарбыт буоллаанан араас көтөрдөр буолан кубулуналлар. Холобура, бу Кыыс Дэбилийэҕэ эмиэ ити оккуһа барыыларыгар Кыыс Дэбилийэ буоллаанан өрүөлээх өрүөлээх үүстээх өндөлүөр өксөкү кыыл буолан хаалар. Аан Ахталыйа буоллаана атары кутурук алтан сабарай хомпоруун хотой кыыл буолар.